kako to neše tekmovanje, neše res bolj prijava. Ide malo na betonsko igrišče dol. Na asfalt. Stvari, koliko je malo, kje je to je že čisto nekaj gore. Zdaj ide dole. Pri bogih je jedno. Keko jih narejiš. Keko češ, če ima tako močan motor, kak svija, ne. Evo, Zdaj brez gasa. Lagano padam. Lagano sportski. Da prav je pristati mora. Vse se pridem, moram ga lepo najti na višini. Pa lepo gas trochu. Bravo. Bravo. Pa smo mi razrofla, zdaj gneso te avione. Že 2 dni na ulici avione čakamo, pa jim mahamo. Ne? Tako so aktualni, to ti avioni, čakaj, to zanimivo samo gledate, kako prijimati dobro.